biyag ti tao. Ay, pangaldawan, ngamawan pa'y sidaan. Ay, huwan nga raw baka. Idirabi ay, nagsidatay ti tuyaw. Itay bigat tuyumanan. Sa ita tuyumanan. Ay, unayan ti kastoy abya. Saan pa'y mangamin nga inted ni Elena tay tangdan ko nagkali iti pagbasuraan da. Kasta ka day. Sa nabalay, no ited na, yung kagumatang iti sidaan ta karnay. Ha? Wano yung kalangan iya tersina da Jewel, ta umutang ka pala iti sidaan. Bayadak tao no ited dati tangdan kao. Oh, da kayo magayam. Anyat gatangin nyo? Ay kwa, sa anak agumatang barok. Anya? Umutang ako maitisidaan. Bayadan mi matlaang. Apaman nga itad dati tangdan ni Tatam Aramon ang nagkali iti pagbasuraan. Kasta. Anya nga, iti utangan nyo si Day, nana. Kwa, may sakilo kumakarnay. Ala, ikan kayo Ngan pangasyaw, saan ko mga bayag ti utang yawan? Bayadan mi matla adagaws. Nabit lang. Mga laak, iti utangan nyo. Imay imutang ni Nanaro na iti karne ko na. May tay. May sakilo ti inala na. Imbagak lang aruden kan ka. Ano umay da umutang, saan mo idang ikikan? Amo mat nagrigat asingirin dagiti atat tao? Ha? Ingka rin naman, bayadan naman la adagos. Oho. Mamati akto, inton na bayadan dan. Iso nga inton maminsan. Saan mo ida apapautangan? Pangaasim Ay na tata, pasensya kay lakuman. Jak pa'y lama itititangdan nyo ita. Tani na delay ti pawit nila kay ko. Ay, kasta. Ay, kawan Anya nga road. Di kay madanagan tata. Apaman ang makaipawit nila kay ko. Ibaon kunto ni Jason amang itulod iti balayo. Ay, uwan Awan parikot iti daytay, Lina. Agyaman nak tata. Nanang, saan ka di pa nagpawit ni tatang? Saan pa'y nga rod anak ko? Inawagak itay ngam kunanamot asan kano pa'y ang makapanaw iti trabaho na. Ada kano isang sangbut na. Kasta ka di? Ay, jak pa'y maitid titangdan ni Tata Ramon ang nagkali iti basuraan. Ni, sapay awan abasto tayo anak ko. Uwan nga rod, nanang. Awanan si Dan iji kusina. Uwan nga rod. Sige, mapanak man pa'y la ijayan damanong Joel inton malam. Inak pa'y la umutang kadakwada. Na, imayak, kaputa, umay ko ibaga, ano mabalain. Kat saan mi pa'y labayadan di inutang may. Tanay, awang pa'y makwartak. Anya, kat no imbagayo kanukin ni Joel abayadan yung adagos. Kuwa nga bain, saan pa'y nga intad ni Elena titangdan ko. Ngam di ka madanagan. Apaman nga itid na kitagbayad na kadagaw. Siguraduin nyo lang ang tata. Amo yung mat nga istrikto kami no may papan iti utang. Oh, si kamat gayam kumare. Anyat gatangam. Ay kwa, sana ka gumatang mare. Anya ngay nga rod. Umayak pa'y la kumaumutang iti abastumi no mabalin. Na-delay ngamin ti pawit nila kay ko. Anya, utang manan. Ay, hindi ka madanagan mare. No agpawit nila kay ko, bayadak to adagos. O ala, ikan kamare. Ngamne, pangaasim tabayadam adagos Amumat nga awan kumakumare kanyak no may papan iti utang. Ay, uwan ko mare. Unay lakit din. Agbayadak to. Ay na, itid kumamutin ni Elena titangdan ko nagkala iti pagbasuraan da. Tapno mabayada kung di utang takar na iti tersay na da Jewel kanina. Ay, uwan nga ron lakay. Amangan nuan yan tumanon ti agkakadakas nga ibaga dagi nga ag-asawa. Narigataan. Nagapuak ija itay bigat. Napanak nakisarita ng makapungtot ni Nina. Kasta ka day.
Bala, ingkanto singiran ni Elena. Tapno mabayada mo jay utang ta. Ne, mano nga aldawan tinapalabas? Ngam apay ngay, awan matan ni tataramon nga umay agbayad. Saan da pa nagbayad? Saan pa'y nga rod? Idikalman ko pa'y lang urayan. Ngam aging gaita, awan matan. Ay, una yan. Laklakayan nga ulbod. Ay, maudi talaga na panagpautang ko kadakwada dayjay. Rumbang lang. Kinama, nagrigat da singiran. Maturog ti puunan no kastalatan. Una, iswarumbang ko mga umay damit na nagbayad. Ala, bayam. Siyakto ti mapan agsingir iyay balayda. Anya nga ay, manon nga daw di utang niyo, tata. Agbayad kayo na. Ay, pasensya ka nina. Awan pa ti kwarta may. Anya nga dayta. Saan kayo matgayam asigurado ang makabayad? Ay nano kastalaang, pulos adi kay ton makautang. Ay, talaga at pagpungpung tutundak dagijay nga agasawa. Nay, apay bakit? Agasam, napanak ije balayda. Ngam awan mat pagbayad da. Kanya nga ro day ta imot mo papel. Kastoy langan taramida. I-post ko man langan ijay Facebook tinaganda. Ha? Bareng agbayad dan. Ay, boy. Gusto day ta bakit? Siguradong agbayad da. Hoy, Jason! Oy! Nasaya at na nakita ka. Umay ka man ditoy? Auntie, Adda ka din inanang mo ija balayo? anda. Apay ka di, auntie? Nasaya at. Ibagam kan kwa na nga umay agbayad iti utang na. Oo, auntie. Tano saan? Inayon ko nga i-post iti Facebook tinagan na kadagiti nakautang kanya. Anya? Alain kan, saan mo aliplipatan di imbagakkan ka ha? Nanang, ingkay ka nung bayadan ng tiutang niyo di store da nanang nina. Ay, unay mata ni Marinena. Kaslay tarayak mat siya utang ko. Di kayo mag-utangan intod sa marano. Ang mga i-post na kayo iti Facebook. Sige nga ron. Mapanak man ijay da tatamaramon. Ha? Inak ito titangdan na. Ta sigurado nga urayan na matan. Kan inak to bayadan ng tay utang ko ijay store. Umay kuman ito titangdan nyo, tataramon. Oh, atoy oh. Ay na, ay agya, manak. Ay, makabayad kami iti utang mi iti terse na da jewel ka nena. Ha? Da ito lang kami tinamnamaan mi apagbayad, balasang ko. Ay, kasta aya. Nala, ingkay nga rod bayadanan. Ta sigurado, pagpupungtutan na kay manan. Ay, huwag nga raw. Imay dito'y balay. Imay nagsinger. Agam di mi naitid at awang kwarta may. Marinena, impus mo matan iti Facebook dagiti nagan dagiti nakautang kan ka. Ay katwan na, tapno agbayad dan. Kat si kangay, agbayad kan iti utang mo. Ay, uwan mare. Ay, nagadumo dagiti impus mo. Una mare, barang iti day tangay naramid ko, umayan agbayad dagiti nakautang kanya. Anya? Iso ano di mo kayat ang mainayon tinagan mo, agbayad kamatan iti utang mo. Atoy mare, bayada kung ti utang ko kada kayo. Pasensya atan medyo nabayag. Itay lang amin agsapaan nagpaw iti asawa. Ay, jak amo na niya ti maibagak iti day ngay naramid ni Nena. Basit agatad. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Uwan nga rin, nanang. Saan mo't unay anabayag ti utang dagiti daduma? Ay, kasjay na ngamin. No adda utang mo, ti kayat na bayada madagos. Ganyan. Agpautang pa lang ron, no kasya ti aramidin na. Bye-bye ama. No kasjay ti pakaragsakan ng aramidon. Talaga gayang maimpos mo, dagiti nagan may anakautang kan kanay na. Ay katwan na tata. No saan kayo kumaan na tiwad? O di saan kong aramidan ti kasta? Ay, una yan. Iso abayadan yung ti utang nyo. Tapno ikatak tinaga nyo iti Facebook.
Nagbasita nagatad. Gamkas jay ti inaramid mo, balasang kao. Nawanin ti ado pa'y asao. Agbayad kayo kit din. Apay nga ita kailangan nanang? Sa dino tinagapon nyo? Ay, inanusak tinagnag na anapan ijay daya anak ko. Ha? Tsak kayatan ti mapan gumatang iji tersena damari nena. Aginggat kabalak ti magna, mapanak iji daya. Wala nanang. Nasaysayat pa eh. Ustula day ta. Barang makaamiris ni Nana Nena saan anasayat ter aramidan na. Wen nga rod barang makamiris to. Nay, apay ngagpayong ka kat asidaglang matiterse na. Ay, mapanak ijay daya lakay. Ijay tiinak gumatangan. Aya, Kabailak pa'y matimag na. Ano sa ko na? Diyak kayatin ti mapan gumatang ijay isturda nina. ha, Masair la ang tiriknak no mapanak ijay. Gapo iti saan anasaya at apanagsasauda ng asawa. ay na nagbangsitan dagiti karga ti ref, bakit? Nag-expire sa mo tan dagiti karne kan frozen food. Ha? Bakit? Apay di mo madlaw? Tiyan niya. Kuno awanan na pulos ti umay gumatgatang dito tersina. Ha? Bakit? Saan na saya ati inaramid mo apan ang ipos mo iti Facebook itinagan dagiti nakautang. Anya? Ngamin, nang rugi iday, ngawan ti umay gumatang dito eh. Tit ita, nadadahil amin nalako ta. Anmuntang ay dagita, dakilalugi Wan nga rod lakay. Gusto ka. Saan anasaya at ginaramid ko? Naamiris ko matlang data. Narigat gayam ti managing bubukod. Siguro no saan akas di tinaramid ko. Nalabit. Awan ko matinadadaal ala ko ta. Ken, mapalpalabas ko pa, nananarona. Kasta mo ni Maria Elena. Ijay mo tandaya ti paggatgatangan da. Isuan, naamiris ko ang maditi, naramid mo. Ni, si kamot kayam day ta kumare. Bigbigat mo't nga da ka dito igit ti kalsada ngagpupur. Ay, wan mare. Pupuurak man dagito'y nag-expire ala ko mi. Nag-expire? Wan mare, gaputan na bayagan asaan anagatang. Ay, wan gayam. Pasensya kayo kuman ha. Amok ana pasakitak tirik nayo, gapo iti naramid ko. Ha? Gapo iti panangipost ko kadag iti nagnaga nyo iti Facebook. Kat agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagak. Ala, lipatan mo na ijay mare. Kat pasensya mat no saan kami nagimatang ijay store mo. Tane, aklunak anasakita na kiti naramid mo. Ngam awan kanyak day jayan. Lipatakon, tanaka amiris ka matan mare. Ay na, agyamanak mare. Nana, pakawanindak ko ma. Gapo iti saan anasaya at nga inaramid ko kada kayo iti kalabas. Ha? Amok anasair tirik nayo gapo iti inaramid ko. Naamiris mi, asaan anasaya at dayjay nga inaramid mi. Maala, lipata mo dayjay balasang ko. Kat pasensya ka mutan no saan kami agim matgatang iti istoryaw. Nasakitan kami nga main iti naramid mo. Ang awan kanyak dayjayan. Linipat kun dayjay nena. Ay na, agyaw manak nana. Kat ikarik, jakon ulitan tinaramid ko. Kat nawaya kayo manin nga umay gumatang no kayat yo. Ha? Kat saan kayo apilitan no talagang awan pagbayad yo, nana. Basta saan ang matawanan tapno at damat la pag-purchase ko itilako. Nuawanan ti karubam, di mo pagsasawan. Tama nga ni sudan to ti asitkam, nusikan to ti agkasapulan. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan,
dito'y drama tayo. Biyag Ti Tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo at YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Manang Biyana! Hello everyone, manipod kanipagayam tayo Amayra saan napudpud no anagan tintay drama itagon daway. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Katsakbay na kablawan datpay ni Kabsat Arnel Kadingan dita Mountain Province Bakari kani Sir Noel Valdez. Kasimanti ko na ni pagayam Mayra. Dear manang biyanang, may papan ka ni apong ko alakay ti kayat ko apay drama kan ka. Adang amin sulsul pag na. Tano'y bagami asaan ngagtrabaho yad adda na mati kumanuti kat pasarayag talaw pa ino daduma. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Mayra, kwarta mana po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangan nyo, tasyakon ti mapan manggatang. Basta ikandak. Tanak man naghalo-halo jay ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Ay. Amangan numabiglaan kayo manen. Agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Agtalawak no imutandak. Agsubli ke je balay ikaw. Apay nga ngay naladak ditaw ke nagmaya tibiyag ko je balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agda niya po nga nagdapo di hili bakay. Kaya agoy uya manay. Wen nga rod, napansiguro manin naghalo-halo ah. Hindi, nene. Linukatan na mo tirep. Adan sa ikarga, nanay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nanggulpi man iti ice cream, ay. Ay na, siguradaw. Agoyak, tumanan niya ba akong. Apay agimulpi kayo iti ice cream. Kat amoyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Diyo pakibiyangan da kita. Yakmet gulpien na kanay. Ininutak. Madamdama aguyak kayo manan. Nalami istupay nga inuman nyo. Kat agpanateng kayo. Saan? Nairan-ran na lang ididayjay. Apong. Ewan, ada-danaw. Taglabak man. Labak dagiti murang ko. Takababayin mo't kada kayaw. No, dakay pala timang laba. Ay na, baybayan yun. Labaak to no agsapa. Mandak. Kababayin. Basta labak. Kita ni apong mau. Maglablaba. Igigidan na mo timang mga niti ice cream. Ay, baybayan. Tano anawa, ago nga umang. Unay ka ti suker day ka alakayin, ay ha? No anawam, kaya dadana mo. Diyak kayat apagungten. Taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Ningkan sa ibaga kadagiti kakabsak kang kakasinsim mo. Pasublatan damo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabaybayan. Isu nga ano santan, Elmer. Mapanakon barok. Papanan nyo man nanaya ka nagpudaw. Di kay ka maturog tayo supay nga pigsayaw. Ay, mabagtitak no agyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kayaw kung nakapupudaw. Nakaghalo-halo. Ta makapangpanganak iti na lamiis. Agda pa natin nyaw. Bawal ti halo-halaw. Mabalain. Sa kati surumon. Ado nga amang tikindan ko ngayon na po'y. Kain ininom ko adanong ngamitisi ka. Kinagsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ron ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka dahil yung lakay.
Apong, in kami manan agtrabaho. Mabati kayon dito'y balay, ah? Kayo, Di kay rumrumor, ah? Agtalinaid kayo laang dito'y balay. wait, anak mo na yan. Dituyak lang. Hala, kayo. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ul-ulyan nyo dita. Matinag kayaw. Apo gaban, tagito apo os, tanay. Napunuudan ditaw. Ay sos baybayan nyo ditan. Bumaba kayo kidain. Tama nga numatinag kayaw. Saan tanah papamu dito ya kayo? Ngemlakay kayon. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo maki di day tawalis ting-ting. Kapugag na gito ya buos. Bumaba kayo kidain. Umay kayo. Kumput kayo kanya. Hindi nagbataya ka. Ay, Allah. Anya ngay. Naspak ko. tinagbatayan nyo asa nga. Natin nagkayaw manaong. Mapanak iji ospital. Pasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. So, bagto mga min na jalakay. Nyay, datamanan ti mapirwisyaw, gapu iti kaya nasobag na. Na hospital laki nga rodin. Ala, di kan agpungtut lakay. Adda ditan. Na mabalin la danogan, dinanog kaon. Anya kamutan. Lakayan ni Apong tutupamkit din. Makapasurong tumay. Tungpag sa maminsanan tapnog na ngayon. Ay napaspasin siya ang talatan ko nakmat. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer, si kamot gayam, sumrag ka ah. Sana ni Pag. Umay kula ibaga na ospital ni Apong Lakay. Ha? Na ospital? Kahit? Nay, napayakas ta kayaw. Kaslawan lakada kayaw, tipan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa pulam, bayaw, awan maited ko. Amumot ang mamirmiraot kami. Naimbag kada kayo nga agasawa ah, tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami ngay, pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo masublatan di kabsa yung agbantay di ospital ha? Apong yung may dayjay? Sa malaan ni pagkakuti apo ko na? Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. Ada ngamin basit nga anak ko. Kaya nilakay mo nga ay? Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat kan kuana. Sige nga raw, no diyo kaya di saan lang. Sinursor ko amin nakakamsat kang kasinsimaw. Ng pasig damag ka no abisay. Apay pay lang amin anapan ka ijay. Kat amom lang aruden ti ugali da. Barang masyanda ka data ah. Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pagananaw. Awang ngamin pa kairanodan, da ka ni Apong lakay kay. Iso di da pagananaw. Gimday di Apong si Bastian, nga kabusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga men. Tabak ng daydi akabsat ni Apong. Nagalas ti aramid, dagita kakabagyam. Rupa kwartada amen. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti daduma laang. Maala, di kan agrurod. Tarumaran ni Apong iji ospital inton bigat. Naimbag lakit din ta saan agrabe tinapagteng na. Itatadda kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Siguro mo na nasingpetak. Saan ko man anatangkan ti ulo yo. No anya ti iparit ming aramidan yo. Di yo aramidan. Wan, Agtalinaid kayo laang dito'y balay, Apong. Wan? Mera, awan mo ni Apong iji silid na. Anya, napanan namanin nga. Ay, nyapay ngay. Rimuar manin ah. Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamangata nagpidotan iti basura nga ilako na. Ay, so bagalakay. Masikuran mat ngamin dito'y balay. Iso akanayon arumwar. Igalot tansan. Anya, ay unay kamutan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam Elmer? Makapasurong. Tungko nagsakit manay. Aguyak tumanay. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual dawan na dinagaway. Napanan na nga ta.
Awan mo't kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak idaamin ng ngamawan ni Apong lakay. Wano? Naatalan sa amat tay. Ay no, saan kumamat saan man mat at tila ibagbagam, Elmer? Ad-adang agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-reportan ti panagpukaw na bagay. Wano, ipos mo iti social media. Ibagam amazing. Aywan anya. Sige, mabiit lang ang talaag ti cellphone ko. Elmar, ada ka bain? Ni Apong, addan. Ay na. Ay, aguray ka. Adam kaduha na si Mang Pait. Kita lang Addamat nga, paiso kadwa na abakag. Ada kami kuna. Kanya ko kwanyo aya. Rumwan kayaw tas at tenda kabain. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Inta sabdin alalakay. Amun tanong asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiagbale na may kadwa nga apong yaw. Ha? Adelaida hanay. Isaw dagiti kabalay kaw. Apo kok ta maysa. Day tamo maysa kay isaw ti asawa na. Apong, apay anagisampit kayo iti babae. Kadikay kayo. Nagulimag ka. Sana gaputala kaya kon. Kawang karbangak ang mga sawa manayin. Napigsapay tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong, Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan mitya daw tapno mabit alumukmag. Parcentay taw kasar kami kanya Adelaida. Apong, pasit ka di ti panagkabaw yu ti kastangar aramidan niya. Anya ka ba mga ipagbagam? Nagkalas ti panagsasaaw mo. Ikwa. Ay, Lakay kayo ngaminin, Apong. Saanin ang masapol ang mga sawa kayo. ay anyat mabalin ko nga ay. Kit agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na nga rod. When ang... Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagdanamay. Uray wala nga manok ti sagana. Apong, sinaan nyo kit din ni Nana Adelaida. Ay sana si kate masuraw. Apo ko kalaang. Iso dinak man pagpungtutan. Nana, lakayan ni Apong ko. Apay nga iso ti kinayat yo. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata. Ay, kumatalmanan. Ay, unay mo na ito'y apatungan. Basta kastoy nga oras, gumatal. Nagamaman nyo kini Apong ko, Nana. Kaya dyan sirok ti salamagi. Ay, naasyanak mo't ngamin kan kwa na. Kakayat na kanaw, ti maadaan iti anak. Ay, anya mo na ito'y tagumatilmanan. Apay, anyat kudkudo nyo di tapatong nyo. Ayan, Nana. Ada nga ron nagatal. Sigod market ding agat-gatal na ito'y. Basta agapuak iti siyar. Gumatal-matal. Sige, taynak masahiyan ni darling kau arosauro. Agay, ada nadlaw mo kanya pa. No siya ka ada. Anya day tangay. Manipod ada dito'y balay ni Nana Adelaida ka sa arumrumwaray. Isong ada mo pagsayatan ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinobya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken agsasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siyak mo ano daduma. Adda mo't tay chimpong agsasawak ag may mesa. Diyan mo malapdan tingiwa kong agsaw no mamingsan niyaw.
Nga uri awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Eh? Ay, diyak kayat ti panangasawa ni Apong. Papanawon tan di babae. Saan? Kakaiso na si Mingpo ni Apong manipod na kinubya. Adayo tiriknak iti daydi abakag. Kagangay na, tada mo pala amaw. May ruwam kanto Sige Apong, no kaya ayo ti agkasar di suportarang kayaw. Ay, agpay sa oil bar. Wen, no kaya yo ako na yung una jay doa manok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, huwag na. Ay, na. Ay, tulagan tayo kumantika sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makamu ko ni Mayra Apaw. Ibagam ti agpaysaw. Di kagliba. Hala, Agpay sumatibag-bag. Elmer, agap-apan samot na Apong kini Nana Adelaida. bayan. Pasat kag partner dayta. Bayang mga gapadasag paminsan. Kanungay akin nabilda. Lakayin niya Apaw. Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin niya Apaw. Tiri-tiri tumpay katungod mo. Ay, saan ka di akastahan ay. Anya nga tayo ti pag-apaan da. Umay kakidain. Bayam idang nga gapa. Gagangay lang ti partner dayta. Basol mo, babaero. Dajay ay. Apay tinungpa na kanay. Kunak matasar dengan naktawan basol ko. Agaya. Apay nga tupa ka. Hanyat basol ko. Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta ki sirok ti lababaw. Inalamami na kinabaknang ko. Insugat na kiti napinpintas kami ti siya. Anya day ta nasasawam. Umay ka man! Dakbakala da haday. Elmer, agiin ka. Elmer! Apay aya. Daapong ka Nana Adelaida, agap-apa da. Nya. Ingka anawaan ida, darasang. Ay, ibatam ni Apaw. Umay ka man man! Hindi na bagay na tadya makangay sa mata. Napigsya kagayam, Nagturong mo iti kusinan. Ay, tumaray kayo na Apaw. Mapangkay kayo ni Mayra. Wine will mar. Ay, anay ko. Kapay nga, pinarsada iti kaldiraw. Ay, nagsakit tulo ko napunta. Siya! Tirina, dito'y lobaw nga. Siya! Tikabaknangan dito'y lobaw nga. Kapay nga, nagsalamot tayo. Delikado ka ang beta bagay. Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlangan. Ala. Bagtit kayo amin natatao dito'y. Pagyaman na. Pimanawain. Isara ka dagos tiriraw. Anya nga'y, dandani tayo na isagmak amin nun, Apong. Tila isang sangpo yung amin dito'y balay. Ay, suray apaw. Jak maamaw, ngagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Hinunsintim ti kaadda day di babae dito'y balay. Pasensya ka na bagay. Di ka gungitan. Sana bali at pimanawang. Sorry bagay. Kabayatan ti panangungungat ko kada Elmer kan apong ko. Igid-gid dandamat ti panagkid-kid daw da iti pamakawan. Katita nakapsutan niya apong ko kat saan na yan na makapagna. Alakastan ti pagayam mo, Mayra. Ipatag tayo dagiti naganak wenno apong tayo. Numaminsan gagangayan kadakwada ti agbalin adagulit tapasat ti panagbaket ken panaglakay dadayta. Ngam saan kumaaday ta ti panggapwan tayo amangunget wenno mangbugkaw kadakwada. Awawatan tayo ida
tadumtang to ti tiyempo alumakay, kan bumaket tay tumat. Ala papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Mayra. Dito'y drama tayo. Manang! Biyana! In your nose pare ti script kan drama, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amen. Biyang ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyang ti tao. Tumay, Bunay, Sandra, agring kayon. Aldawan, hintayo na Juma. Dumeng, naimas pala titurog dagiti anak ta. Di mon ringan, nasapa pa'y ngamin. Kasano amal pa sa dagos ti trabaho iti umangay. No di tay sa pain ti mapanijay. Ala, ringa mo na kita anak ta, terya. Tapag-grubwata mi dan. Sandra, yung katulungan ni nanang mo. Tay dasarayon, ti balon tayo. Tamangan tayon. Uwan, tatang! Umuna ka ito namangan. Tamaudi kami kaninanang yaw. Ha? Apay ngay amaudi kayo, tatang? Ay na, di kan sumanao, Sandra. Yung kakiday. At tuyan ti shot mo, duming lakay. Isyat mo mo ta. Nagkatawa na. Naimimas di man. Apan tapay nga mo na iti arak ti tiyanta pa kay. Wad alakay, ano ti makan ko no kasta. Huston ti nainom ta. Tamangan no mapartek ta. Kanay, ado pa ti marami dito yung idulin mo tinabatay. Tapno adamanan isyat ta inton malam. Wad lakay. Mala, mangan tamat nga rudan. Saan mo't nga inibus da na ng diyay arak? Uwin nga rod. Di dan samot kayatin. Ibalang da nga tatoy arakan? Jak mo Ramanantan samot da ito'y nga arak. Manong? Unan niya. Nasamit siguro da ita. Iswa kay kayat dananang kantatang ngayon inuman. Sige, ramananta, manong. Una ding. Allah! Apay nga ikaman nyo da ita, manong Tumi. Manong Duni. Ha? Inkay Jayman, Sandra? Saanin na kayat dananang da ito'y? Kat na inuman da ka numalam da ita. Allah kayo. Ipulong kayo. Allah, sige. Ibatitan to'y arak dito'y manong. Una ding. Ulungir talaga da Jay, Sandra. Nan, bukbukan man ba ito'y basok talaga? Bakit? Awan matan, naibusan dumeng. Anya, apa nga inibos mo ngay? Sinalbag ka mo da babae. Ay, siyak tinangi boss. Kano si ka tinangi boss? Tapisan kan tupay. Nita, nakarit ka. Abay, kabagilan nakatapisan, tirya. Isalapay kanto pa isang atisan tol. Ay, kastagayam. Anay ko, sana mabalin na dyan makabalis Ay, anay ko! Sakayan ka manlagan na! Sige man, no makakunain ka ba? Inkayo anawaan na nanong. Agap apata. Saan lasyak Amin tayo. Tajak kabailan. O sige, agditin mulong tayo. Tumi, Bunay, tingkay man kano gumatang iti arak ko na ni tatang yaw. Agbartag kayo manan? Nanang? Kat, anya ko man agbartag kami. Agreklamo ka, Bunay. Aga pa kayon tumanan ka ni tatang. Garud nanang. Nagrigat ti aganawa. Nagdagsan kayo kan ni tatang. Nanang, nagrigat ti agtengel. Ay, agtal na kayo man. Awan bibiyang yaw iti anyaman nga ramiden me iti amayaw. Tanak da kayo laang. No anya ti bagame iso titong talan yaw. Naawatan yaw. Bayag mo iti anak ta na napanggimatang iti arak terya.
Ay, huwan nga rod. Ay na, linaukan daman nga tan iti bulakbol ti papanday di store. Ang kaman surutan nida. Sige, sapay makasyasat ako. Si kalay nga ya. Uray siyak mo da. Ala, ang kasurutan nidan. Agsyat tapay nga mo na sa tamangan. Tamasapol amap. Apan nga mo na iti arak ti tiyanda. Sakbay ti nabaw. Tommy, anya nga tanuramanan tada ito nga arak? Ha? Baka agungat dana ng kantatangay. Ibagataan na betak ti buti ah. Anya? Sige, ramanan takit di. Naimas siguro. Daapay akay kayat dananang kentatang. Sige, bahala ka, Manong. Ngam kasat no alo katangay. Siyak ti makamo. Nalukatanan to'y arak, Tommy. Nyat inaramid mo ngay. Binitak ko ti suna. Ala, ramanantan, Tommy. O sige, uminom akon. Nagpait! Ramanam ka di, Manong, nagpait! Sige. Ayun, nagpait. Nagpait, Tommy. May saman pa'y baka naimasan. Sige, uminom tapay. Baka nasamit ton inton bumayat. Sumat lang nagbayag kayo, ta nakaida kayo dito'y sirok ti mangga, Tome, Bune. Maulawak Maul-ulaw kami, nanang. Saan kami makapagna? Anyat na pasamak kada kayo? Apay nga awan karga ti arak di taabayaw. Ininumin anana. Idi kun maulaw kami matan. Anya, por Diyos kayo nga ubeng. Apay nga ininom yu ti arak. Ala, umay kayo tagawid tayon. Ay na, nagloko kayo. Darya, apay anya ginadamag ka. Nabartag ka no dagat si anak yung gidalan. Pudo aya. Ha? Ay, uwan nga ron tatang. Lino katandakit din tay arak, anapandaginatang. Naitangamin ka, takanayon yung abaunan dagat si ubing agumatang iti arak. Kit kastangamin ti makitkita da ka na kayo. Iso atuladan da kayo matad. Tatang, Isarding yumaan ti kastang arabid yaw, tiryang. Di kala mabaidan. Kayo nga gasawa. Tultuladan da kayong dagat si anak yaw. Ta siyempre, kasta ti kanayon ang makitkita da ka na kayo. saan bimot nga isursuro idang aginom iti arak? Wud ngam isulat makitkita da ka na kayon iti inandaw. Tatang, Ulitag tirya. Sardangan yaw ti kastang aramid yaw. Tapno saan? Hay na. Amang ano agbabawi kayo iti udi na. kontrol laang mati panaginom mi. Kanda kami matla nga agasawa ti agsangsango nga agin inom. Saan kami matamakibarbarkada? Wan ngam tunggal mabartag kayo. Agapa kayo. Aggubal kayo. Ay na, kababain kayo. Ayan tinaglakwa mi tilayakan abala kay. Adoy, Ne, apa nga eday to'y laang? inggatang ko niti nga karton nga arak ti daduma. Ha? Nangina ti arak iti store. Iso agimulpi ako ni Jili. Nasayat nga ron. Tapno ditan baunan dagiti anak ta. Awan dagi dyan nga ubing. Inuman da, magtigatangan da. Sandra, napanandamanong mau. Naglibas da, tatang. Anya, napanandaman ay. Ijay karayan, tatang. Ay, nagloko na gadya, manong man. Sursurando da na. Makaramandan tumanan iti baot. Apaman na sumangpwed da. Inala dati may nga arak yo. Anya, nakitam? Uwan, tatang. Binalkot da iti papel. Anya. Nabanuga ka nagarado. Uri siya nga ron. Ay na, nabanugak mo na nagparaspas. Sa nabalit da agas ta. Ha? Ay, wala niya. Mangiwar ka nga rodan iti pagsangwan ta bakay. Agsyat tamang kiday. Pangikat iti barnaw. Wen,
Mabitlahan tayo nakadawon tayo inluto kapulutan ta. Dagadubo ak iti paltat. Ay na, wow, nag-imasin ti pulutan ta ba kay? Una, tapno nagtangag shot lakay. Mala, rugyan ta nga ron dagsyat. Terea, puno ay kinuldi ni Danyo ti patong mo, hindi napan kay J-Star. Ha? Nagkunamat kan ka. Palso day dadamag. Naglibak ka may lang, ampang. Imbaga na nga ron kanyak. Agdal na ka. Saan nakakinuldi ni Danyo? Siga kindi kinidayam ka nun ni si mga ampang. Oh, di mo yaw awan di saritaan, Terea. Sarampiting ka mo. Sika ti sarampiting. Sika! Nita, ipapilit mo gaya pa. Ano ikaw? Apay nga, tapis ka nga eh. Ah! Anay ko. Ay, tibok ko. Dinakputan na. Ibo sa tinangarang abo mo. Nasayatad na kayon. Naggapuan nyo, Tommy, Bone. Napan kami naglangoy iday karayan nanang. Api, kasta tilang ayaw. Agat arak kayo manan? Bitin tininom mi iday karayan nanang. Arak yaman kidi. Maulawak nanang. Ay, una yan dagitoy nga ubeng. Ay na, sakit ti ulo mat dagitoy. Lakay, nagbiit ti pa naglabas ti panawanan niya. Uwin nga raw, Terea. Bakit kinlakay tan? Wan, babarumat tanda Tommy kan Boni. Balasang bitin ni Sandra. Hun nga rod madamdamag pamilyadan. Uwin talaga akasta. Ay, wag. Ada kwartam dita. Ingkaman kumatang iti arak. Aginom ka pailaang ay hakat aguy-uyag ka lang nga rodan. Isot agas na. Halan, may sabuti lang. Agudwata. Awan ti aginom iti arak. Nanang tata. Bakit kan lakay kay lagarudan? Day tapay la arak ti amuyaw. Sardangan yun ti kasta abisyo yaw. Bakit kan lakay kayon? Agbalbaliw kayo kumamatan. Sandra, Di kayo mapan gumatgatang iti arak, nanang, wan anak ko. Sige, tagluto akpay. Kasanungan dumen. Paritan na tamutan ni Sandra ang anak ta. Aglibas ta. Dagsyat ni Jistaw. Ayan din nalaing nga inam, Sandra. Ayun na, nabaltak kayo manan tatang. Kunakmat asaan kayo nga gino. Ayan tayo nalaing nga inam, kurang. Diyak amo da kayo matinagkuyog arimwar. Naglibas kayo nga rod. Pinanawan na nga raw sa inapanak. Tinapis na manan di inam. Ala, sumar kayon. Unay matikas na nga aramid yun. Di yun lang maikikat, tikas na nga aramid yun. Bakit kan lakay kayon? Ngam kayo pailaan. Rumuwar ka dita, tagisparing ta. Agubal ta. Sinalbag ka lakayan. Nasaya ta si Mang Badgan, Terea. Umasinag ka rin daw. Dito di pagisparingan ta. Gusto na itan, tatang. Sikat yung masinig ditoy. Takrot, bakla. Sana ka bakla? Sika siguro ati tumboy. Tumboy abakag. Tumboy kaya ma. Sakayan ka na. Gusto na itan! Anay ko, anay. Nagsakit ibagbag eh.
Nakariing kayon. Nagsakit entero nga pagay kanak. Kasano adi ag sakit? Kat naggubal kayo manen kinitatang idinabartak kayo. Ayan ni tatang mau. Nakaturog pa'y. Ingkariinganan tapakanamon. Kaasimat. Sapay agoy-uyag. Masyanak ijay amam. Nakasingsingpat kayo mat no saan kayo anabartak. Nakalalailo kayo kinitatang no limpyo kayo. Ngam no nabartak kayo, aggubal kayo. Alan, di kan agsermon anak ko. Ingka kidiringan ni tatang mo, tapakanamon. Wan nanang. Oo! Asin na ito kumalit! Ha, Asino dayjay? ni Manong Tumi mat. Nabarbartak manan asimmang put. Upat nga aldaw nga awan dito'y balay. Italang agawid, ngam nabartak pa'y. Mala, ingka sabtan ta si kasumji kabsat mo anak ko. Kurang tininom ko. Tumi, anak ko. Isardag mo kumantiag bartak. Kasanungay nga damangayat ken kaabalasang no kastamot akanayon. Kita man talangam na di ka nagsuksukat iti manong nga aldaw. Naduldulpet ka. Uray man. Awan bibiyang dimili. Ay, payakasta ka, Tumi, anak ko. Indadakil mo matan ti kina-er-er mo. Kasi nga ngayon, imbag-bagat mo, tikinarar mo. Ha? Kayo matla ka ni tatang, di nakasurwan mi agbarta. Isa di kayo man kundi bagbaga. Ta saan nyo abagay? Silang adinggal. Tumi! Agring ka! Addan ti inaunang anak ko. Ay, bunay, di mo disturbon ta kabsat mo, tamat maturog. Awan ka, bak! Iso aringag. Ay, nainton ko nagdinanog kayo manan. Kasta nga rod ti kayat ko mapasamak. Hoy! Tumi! Agring ka kunak! Hoy! Iyakamatan bole. Disturbo mat. Wow! Ay na! Apay kagdalo ko ay! Uston! Uston ko nak! Uston! Nanang, ni tatang, natalimu daw. Marigatan nga agangas. Anya! Ay, umay kayo! Umay kayo! Tulungan tayo, ti amayo! Dumay nga asawa kaya! Ay, apay alin ni basan na. Apay nga ibati na. Ay, apay abinalo na. Apay nga ingkalang na. Awanin ni tatang. Nanang. Awan nga ron. Nakarjak arrest ka no, ti amayo. Aklunan tayo na, nanang. Di kay unay agladladingin. Awanan, tiragrag sako. Tanatayan ti amayo, anak ko. Makarja ka rin sa kumamatan. Tapnodwa kami na may lungon. Naitabunan ni tatang. Mangan kayon Manipod na lamayan ni tatang. Di kay nang nangan apulos. Biskwit lat kinkinan niyo. Awanan, bibisin na. Pilitan niyo ti mangan Jack, mapilit. Wano. Arak ti kayat yaw. Saan? Manjakon. Awanan ganas ko nga aginom. Tawang batan ti amayo akasyat ko. Rumbang lang nga isardang yun ti arak. Tapnusan kayo nga agsakit. Kitaan nyo ni tatang. Maysa ti arak arason. No apay ang nagsakit. Wan, manjakon. Agbalbaliw ako, anak ko. Sandra, nagseldo kan? Wan, ngam inggatang kun iti bagas. Yan,
Ikanak man nga dati limagason. Inggatang ko nga rudan iti bagas. Kun ada binayadak nga utang ko. Gat, awan na ba din? Kasda? Awanan Manumat lati swildok iti pagpapaayak a bakery ngay. Awan pa'y karas mo. Magsweldo ka, mangilasin kon adagos iti para kanyak na awatam. Sumapul ka ngamin mat iti trabahom amanong. Pati pagbisyong, dawatom pay lakanyak. Nay, di ka man kasda siguro, si Cassandra. Tapising kan, day. Makauman ti kastoy. Ah. Siyak amin ti ag problema iti maigatang iti masapsapol iti balay. Di umat amo ti tumulong kini Manong Buni. Mabambanog ako. Basta, adan nobyo, manak ko. Diyak pa'y kumaaklonan ni Brendo anobyo. Ngem mapilitan akon. Tapno agkasar kamin. Kat kalpasan ti kasar, pumanaw kamin dito'y balay. Anya, Ladingitak nga ibaga. Ngem mabambanog akon. Tila pagsa-sideline akon. Tapno manayunan laang ti sweldo. Tapno at dala igatang tayo iti kanan tayo. Kalpasan na, tas jay pa'y ti aramid dagiti kakabsat ko. Kanayon dak apagsasawan no awan maitid ko akwarta kadakwada. wan nga rod. Di na mo lang ngamin sumapulan iti panggadanda. Uwan nga rod, nagdadakkel da akarne. Ngam nagsasadot da. Day tala agbarbartak ti amuda nga aramidang. Nanang, kwarta man. Ta, pangalaak nga iti kwarta ka na ko. Kawam matrabaho. Sanak mo nagpinpensyon. Di kay di mawat ka ni Sandraya. Takal sa tisweldo dyan sama na. Mahina ka numawat iti kwartada. Pagbainan nyo kahit anak yung mo ni Sandra. Ala, kay dumawat. Oray lima kasot lang. Ngam, Agunay kayo na. Ala, darasin nyo. Oras siya. Idawatan dakmat na lang. ay na, mapainak. May isa. Kayo kitin. Sa nga ribo, tidawatan nyo. Sag 500 kami ginitukmol. Ha? Hoy, sino di awagan mi titok mall, ha? Kasi ka. Sino paila ko ba? Loko ka. Anay ko, pinagsipangol ko. Ay, gusto na itan! Di kayo managuban! Gusto! Ala, gusto day ta pa nagsangsangit yun nanang. Agnaad kayon dito'y balay. Saan kayon nga agawid iti balay? Kasi matdag iti kakabsat mo, no panawak ita injay. Nagdadakkel da akarne. Sumapul da iti panggadanda. Kanayon da kayo matlaabog kawan iti balay. Isu adito'y kayon. Ang mga noong tandak no diyak agawin. Basta agtalinaad kayo dito'y balay. Inakalaan dagiti kawisyo. Ta dito'y balayan ti pagnaadan nyo. Anak ko. Ala, gusto nanang. Awanan ti mangriribok kada kayo dito'y. Agyaman akin ka, Sandra. Naimbaglakit din. Ta saan ka timulad ka dagiti kakabsat mo. Ha? Basol mi iti day di amam. No apayakas jay da tumikan bune. Tinawid da kada kami tikas jay nga aramid da. Ti kanayon da pa nagbartek. Kat no mabartek dan. Nagkupal na na doa. Kas jay kami ngamin ide iti day di amayo. Anak ko. Ala, saan yun apabasulin ti bagiyo nanang? Addan nakam damanong. Amudan tinasaya at kun saan. Kun kanayon yung matida abagbagaan. Awan hangam di na matungtong palan ti bagbaga kadakwada. Isu nga ron nga baybayan yun. Agnakam danto, nanang. Nanang, damanong, intaray da kano iji ospital. Anya, apay, anyat na pasamak kadakwada. Nakibuksing da kano. Kat isura tinapuruan. Pinagtutulungan da ida. Anya, O anya, agbartak kayon tupay. Manong Bune, Manong Tome. Kulak, matay ako.
Oray siya. Naimbagtad na nangitaray kada kami iti ospital. Sardangan nyo ngamin, ti pa nagbarbar takyo, anak ko. Agbalbaliw kayon. Grabe ti pa nakabugbog yo. Isong agnakam kayo kuman. Tamay kadwa biyag yun daytoy. Una nang, ikarigatak balbaliw. Oray siya, nanang. Ikarigata ko naliklikan ti arak. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.